Camagwini ke, camagwini ke zithandwa zam. Benditshilo ke ndathi ndizawuzisepha ngigqwaliso. Ndibhizi yiyo ke ngoku. Khange ndikwazi ke ndiyazazi ndenza yenza izolo uba ndikwazi kodwa bendenza yenza. Kodwa lelona xesha ndinalo ke leli ndikwazi ukuyenza ngoku. Uyabona ke noba sekuthiwa kho izinto uyazenza awunazo uyishiye le isepha xa kusenza noba uzazidibanisa zonke kodwa le isepha kwakuthiwa yamahashe kudala usenza for umgqwaliso noba kuthiwa unesibindi soze ukwazi uyishiya. Zonke izinto zakho zazidibanisa iziwasho namayeza kodwa funeke zifikele ezibuliso ziyo ukwenzela into yoba kuzolunga kuthethe ubumnyama kuvela ukukhanya. Sisusa umgqwaliso sisusa isimnyama emntwini ukwenzela uba wonke umntu ngoku aphile, wonke umntu kukhanya. Ndiyandithanda uMamcethe bethuna mciza ngubhoko omncinci. Ndiyandithanda umtshana ke wokuxhamela bethunana, uyanithanda mzukulwana waMatola, umzukulwana wokucisana, nkosikazi yamaTshawe. Bethuna zange ndinixelele nyani, ndinguHlumisa igama lokhama bethunana. Ndiyanithanda. Camagu.